Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu pemuda remaja yang kami muliakan, ada baiknya kami kenal sedikit. Kariman nama asli, Ibrahim nama ayah anda. Jadi Kariman Ibrahim. Jadi dah anak yatim saya, ayah dah meninggal. Mak dah meninggal juga, jadi piatu juga. Yatim piatu. Kalau ada nanti pengurus ini kasih santunan untuk anak yatim, tinggal untuk amboci ya. Bapak Ibu, ambo gadang dan beraja di Sumbar. Sejak tahun 80 sampai 91 di Pasie sampai Angke. Jadi tidak bisa dimungkiri. Kalau bahasa kini tidak bisa dinafikan. Ambo pandai jadi imam, pandai jadi khatib, pandai ceramah ketek-ketek macam itu. Dia orang Sumbar. Dia ulama-ulama, guru-guru awak Sumbar. Terutama di Bukit Tinggi. Jadi dulu dari Pasia itu tiba di Sabtu pekiriman. Ke Awoko itu maraton. Pulangnya jalan kaki. Itulah. Mereka ada dua goni itu, kawan-kawan itu berkirim mama ayahnya dari kampung. Sianu bore sekian kilo. Sambal randang ayam. Sambal randang kabau. Sambal ikan itu. Atibo Kariman sambal gerubit. Lihat tahu amak gerubit? Tak tahu? Kerupuk lado. 7 tahun kami memakan itu. Maka data gigi seketik itu. Itulah sekadar perkenalan. Kemudian tahun 91 langsung pindah ke Pekanbaru. Kuliah S1. Tamat 96. Kemudian macam-macam beraja. Sampai lo beraja ke Jakarta berbagai kiai. Termasuk Kiai Haji Ali Yafi, Syukron Ma'mun. Dan banyak yang lain lagi. Ada 30 orang. Kemudian balik ke Pekanbaru, kuliah S2 2002, tamat 2014, kurang 2 bulan dari 2 tahun. Kemudian 2000 sampai balik petang, masuklah balik S3 jo kawan-kawan, selesai 2008 balik. Setahun menunggu untuk wisuda-wisuda aja. Itulah. Jadi kini tinggal di Pekanbaru. Asal Kampar, tinggal di Pekanbaru. Bini surang, anak berampe, cucu berausan, salapan. Percaya tak percaya terserah lah. Baik Bapak Ibu rekan pemuda para remaja, itu sekedar perkenalan singkat. Malam tadi kita dengan kawan-kawan ceramah di Padang, di dekat Masjid Baitur Rahmah itu, tapi masuk ke dalam. Jadi malam tadi bantuan suhu kasih kau. Nanti dilanjutkan Payakumbuh dan sebagainya. Baik, wak coba mengulang kaji. Ya, kalau ambo pai ke Bukit Tinggi atau ke Sumbar ko bapak dan ibu itu ndak mengaji. Malu ambo kalau pai mengaji. Sebab siko lumbungnya ulama, lumbungnya Serambi Mekah sejak dulu. Itu mengausat mau ulang kaji ko adonan lupa. Baik, kalau membaca Maulid Nabi berarti itu masalahnya historis, sejarah. Kalau sejarah tidak bisa dibengkok-bengkokkan. Tetap itu, Indonesia merdeka 17 Agustus 1945. Waktu kabeko Indonesia merdeka 20 Agustus tahun 70-an. Abang ini orang Jawa. Tidak sesuai dengan sejarah. Nah, pertama, mak dan bapak, Nabi Muhammad itu adalah pilihan Allah. Belum ada sesuatu mak dan bapak, yang ada waktu itu zat. Mohon maaf. Ini dipinjam. Nah, ini dianggap zat atau disebut dengan Allah. Jadi Allah itu ada sebelum ada tempat. Tidak ada dunia, tidak ada surga, tidak ada neraka, belum ada satupun. Allah sudah ada.
maka Allah tidak memerlukan tempat. Kalau Allah memerlukan tempat, bukanlah Allah. Menunjukkan Allah ini ada, Bapak dan Ibu, maka ia ciptakanlah makhluk. Dia ciptakan makhluk. Makhluk yang pertama diciptakan Allah itu siapa, Ustaz? Nurun ala nurin. Nur yang disebut dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jadi Bapak dan Ibu, Nabi Muhammad itu asal usul adalah nur. Tengok dalam kitab Dakhaiqul Akhbar. Dulu kalau kami beli di toko Irama, dulu toko Irama itu di Pasar Ateh. Itu 1.500 isinya. Kalau kini mungkin sekitar 15.000, entah 20.000, lebih kurang lah kitab gondolnya itu. Diajar oleh almarhum Buya Haji Awis Karni dan ambo beraja junyo 7 tahun. Jua ayah beliau Buya Haji Husin Amin beraja ambo 2 tahun. Buya Haji Husin Amin beraja ka mana Ustaz? Beraja ka Inyek Canduang, sakawan inyo jo Inyek Canduang. Maka dibai amanah di Inyek Canduang Syekh Sulaiman Ar-Rasuli di agie Buya Amin tolong dirikan pesantren. Makanya berdiri pesantren di Pasi itu Tarbiyah namanya. Syekh Sulaiman Ar-Rasuli, siapa gurunya? Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi di Mekah. Syekh Ahmad Khatib itu orang Minang, tapi menjadi mufti di Mekah. Jadi ama ayah yang namanya ulama Sumatera Barat, bukan ulama kaleng-kaleng. Alun ada wale inyo menjelajah dunia ini. Buya Hamka tak pernah belajar di Kairo. Mesir tak pernah belajar. Tapi menjadi diundang tamu besar sehingga bergelar doktor dan profesor. Kenapa? Karena ilmu beliau. Orang Melayu, orang Sumatera Barat. Kalau baca bekoto bajibun ulama-ulama awak sejak dulu sampai hari kini. Makanya Sumatera Barat tidak bisa dimain-mainkan. Patangko ada kata Menteri Agama tidak boleh sekolah pakai jilbab. Naik pitam Pak Wali Kota awak di Sumbar ko. Jadi cuba-cuba pula dia dibuat kakak Sumbar tak bisa. Anak keponakan kami wajib bertutup kepalanya. Tu hebatnya tak bisa dimainkan. Jadi Nabi Muhammad itu nur. Nur. Sehinggalah jadi nur tu mak dan bapa. Ini sejarah sebenarnya tulo dapat seketik kan. Begitu diciptakan oleh Allah nur, ditanya nur itu oleh Allah, "Man anta?" Siapa engkau? Nur jawab, "Ana Rabbi wa anta abdik." Saya adalah Tuhan, kata Nur. Wa anta abdik, engkau adalah ciptaan aku, hambaku. Kata Allah, la, tidak. Diluruskan oleh Allah, ana Rabbi wa anta abdik. Saya adalah Tuhan, kamu adalah hambaku. Tidak, kata Nur. Saya yang Tuhan, engkau ciptaan aku. Terjadi dialog. Kata Zat kepada Nur, kalau memang engkau Tuhan, wahai Nur, cari saya. Hilang Nur, hilang Zat. Dicari oleh Nur, kemana perginya itu Zat? Baswawak kama painya Allah Ta'ala itu. Dicari oleh Nur itu. Nur itu siapa? Muhammad sallallahu alaihi. Dicari. Baralah maunya mencari. Lebih kurang 300 tahun. Tidak basuh. Kau kaji-kaji lama, kau kaji-kaji kini, orang nak ada mau bongkai kau dah. Kau orang mau bongkai, kau dia nambah cari kau orang tua-tua, nak banyak-banyak. Kau sedang makan tadi mak adalah apa-apa kau. Nak lama lagi kau nak lama lagi. Muan yang saya mau. Kau wates orang tu kau. Amak dan ayah, dah meleleh karingeknya bapa luah Nur itu mak, bapa luah. Amak siko bapa luah apa soalnya mak bapa luah tu? Bapak dokter apa dok? Bakaringe, bakaringe kata Pak dosen awak. Bakaringe Nur itu. Ndak jumpa Allah, maka Allah timbul kembali. Ndak timbul ditanya oleh Allah, Nur, bagaimana Nur? Kapok apa tidak?
Kan tak bersuara kan? Dicari ambo kan tak bersuara kan? Nah, ditanya oleh Allah kembali, man anta? Siapa engkau? Nur baru jawab di kala itu, anta rabbi wa ana abdik. Engkau adalah Tuhanku dan aku adalah hambamu. Ada pengakuan di situ. Maka awak selaku hamba, la ma'bud bihaqqillah illallah. Tidak ada yang patut disembah melainkan Allah. Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi zatillah. Pikirkanlah olehmu ciptaan Allah. Jangan sekali-kali kamu pikirkan bagaimana zatnya Allah itu. Putui tali kaset beko. Lai jelas sama amak. Oi mak lai paham. Kaba bahasa Indonesia, ambo ka bahasa Inggris, bahasa Arab atau bahasa kampung enggak? Sing buku kampung je lah ya. Jangan tegang le mak, santai je lah mak. Santai je lah. Ikolah ngaji di Sumatera Barat, ko ikolah. Iyo pak, ikolah lebih dari orang. Paling kurangnya ayat 2 macam. Tu paling kurang lah pak. Ko lah 3 ko pak. Ambo rasa ada je cik le ko. Ada le cik le ko. Terlalu alun tiba le. Allah. Itu kelebihan Sumatera Barat. Sumatera Barat. Atau orang tak pun Sumatera Barat, beko orang nudun sana awak pindahnya ke Batam, ke Pekanbaru, ke Jambi, Palembang. Itu kan tak di wilayah awak le tahu. Tapi orang awak mencari duit kasinan. Tatap pelayanannya macam itu. Tu hebatnya orang Sumatera Barat. Kalau lah kanyang awak tentu mengaji orang le kan itu kan. Lah kanyang awak kan mengaji orang le. Jadi awak kalau macam itu iya banyak ngaji lah mau mak. Sampai jam 2 balik, le taluk dengarnya. Mak le taluk mendengar sampai jam 2 balik. Apa-apa le taluk. Amun tak taluk. Wah iyalah tiba. Jadi nak ada Buya Abdul Somad banyak ko ayat tanya nak do tetalu nak do ayat apa nak do warna-warni apa banyaknya. Masya-Allah. Alhamdulillah. Nah, bakaringe nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bapak dan ibu, maka disitulah Allah ciptakan, diambil keringet satu dijadikan malaikat. Diambil keringet yang kedua diciptakan surga. Diambil keringet ketiga diciptakan alam dan seisinya. Jadi bapak dan ibu, surga lebih dulu Nabi Muhammad. Malaikat lebih dulu Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad belum ada satupun makhluk Allah sudah menciptakan Nabi Muhammad. Karena apa Nabi Muhammad diciptakan dulu? Karena Nabi Muhammad pilihan Allah. Yang kedua, siapa Nabi Muhammad itu? Satu tadi pilihan Allah. Yang kedua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Belum lahir ke dunia ini mak dan ayah, baru dalam bentuk roh, belum ada jasad. Belum ada jasad. Awak iko terdiri dari 2 dalam ilmu tasawuf. Roh satu, jasad ada. Kalau ndak ada jasad, berarti mayat ambo. Roh mati namanya. Roh yo ada, jasad belum ada, itu berkantayangan baru. Maka awak ko jasad iya, tubuh iya apa jasad iya, roh iya. Tapi kalau awak ko dari mana Ustaz? Ampe pakaro, ada air, ada tanah, ada angin, ada api. Maka awak ko nampe tu ndak bisa hilang. Maka kampe-ampeknya iko ndak lo bisa, awak tak bisa magi orang. Orang minta tanah, dia gia tanah. Orang minta api, dia gia api. Orang minta air, dia gia air. Orang minta angin, dia gia angin. Kalau ndak ada Pak, jiun awak mah. Amak sasa angok amak berbunyi angok tu. Bala dia ke rumah sakit. Wow. Tiba di rumah sakit bermasuk selang 2 kuat. Bermasuk selang 2 tu apa namanya tu? Namanya oksigen. Bahasa awak angin tu. Oksigen tu bahasa pak dosen awak tu. Agak ilmiah seketik kan itu. Bahasa awak angin. Masuk ke dalam. Ada mangok saya. Makin lama makin senang.
Tu, jadi bapak dan ibu, jadi nur Nabi Muhammad bakaringe dari karinge itulah diciptakan. Oh, Nabi Adam dari mana, Ustaz? Nabi Adam tidak dari nur Nabi Muhammad. Dari mana Nabi Adam tu? Minat turab, dari tanah. Dipanggil adalah Ta'ala malaikat Jibril. Imam para malaikat itu adalah malaikat Jibril. Hai Jibril, ta'al, sini. Ada apa ya Rabbi? Ada apa ya Allah? Tolong ambil tanah seketik di sini, ambil di sini, ambil di sini, ambil di sini. Tu apa? Jangan ditanya. Jangan ditanya tu kerajaan bodoh. Ambil si tanah tu. Dia ambil seganggam. 7 macam tanah dia ambil dari malaikat Jibril. Adibo kala Ta'ala, ya Rabbi, kau turab, kau tanah tu kan dipangan kau. Tolong di blender. Mak le tahu di blender. Kalau bahasa siko blender tu apa dapat dosen? Di kaca. Dulu mana ada blender, nak ada ke blender dah. Di kaca. Makanya orang buat batu bata tu diinjak-injak di kaca-kacanya macam dulu itulah. Makanya ada orang mengatakan batu bata tu boleh tak dijadikan untuk tayamum atau tidak? Ada orang mengatakan sah. Kenapa? Tanah itu bersih. Ada mengatakan orang tidak sah. Kenapa? Sebab tanah itu kadang-kadang macam puja najis. Sebab kadang-kadang tidak orang menginjak kabau ke menginjak tanah itu untuk buat apa? Untuk membuat apa tu? Membuat batu bata itu. Kabau tu terkancing lagi sudah terciri lagi di sini. Itu makanya ada orang mengatakan sah atau tidak sah. Mungkin menengok itu. Nah, bapak dan ibu, Nabi Adam minat turab, dari tanah. Awak kau keturunan Nabi Adam atau keturunan Nabi Muhammad? Kan dah ragu kan? Kau soalnya tak dari Pak dosen ni kau ambo je ambuet ni kau. Awak kau keturunan Nabi Adam atau keturunan Nabi Muhammad? Keturunan Nabi Adam. Berarti awak dari jangan sombong-sombong lu amat lemak. Sadonya awak dari tanah. Makanya warna awak kau tak sama dah Pak. Ada yang kuning, ada separuh matang, ada yang putih, ada yang hitam. Ambo kau mungkin dapat dulu tanah hitam kau mak. Summa radadnahu asfalasa. Kalau manusia tu dah punya nilai, hinanya sama dengan aspal. Aspal tu apa bahasa awaknya tu? Diinjak-injak. Bawah tanah. Macam mana? Ana awak sombongkan. Kau nak ada seketik sombong, ada kata lowe lu bang hidung. Awaknya nak rancak, awaknya nak hebat, awaknya nak pandai. Tapi kondangan kau pakai cincin 1,5 meter. Keluar dari oto, berjalan ke tapak pesta 60 meter. Bantu lontian tangan tu. Sambil makan mereka siap makan kau duduk di kursi sambil ngupak pisang, anjak santai cucuk le bang hidung tu. Ya nampak di orang. Tu mak-mak di kampung kami, Pak. Mak-mak di kampung kami. Kalau mak-mak si kau merasa lebih parah dari itu. Iya tu ndak? Yang iyo nan indah sombong. Sombong tu dari mana, Ustaz? Nabi Adam tak ada sombongnya. Kok dari mana? Minas syaitan. Makanya manusia tak wajar sombong. Karena sombong bukan pakaian pakaian insania, tapi sombong pakaian syaitania. Nah, amak dan ayah, wak lanjutkan nur Nabi Muhammad. Ketika nur Nabi Muhammad diambil oleh Allah Ta'ala setetes diciptakan malaikat, kemudian nur Nabi Muhammad disimpankan Nabi Adam. Malaikat, usjudu li Adam. Sujud ke Nabi Adam. Malaikat tak sanggup menengok Nabi Adam. Kenapa? Nur yang hakiki Nabi Muhammad berada di wajah Nabi Adam. Malaikat hanya pancaran nur Nabi Muhammad. Tak sanggup tengok. Sujud mereka. Fasajadu illa iblis. Sujud. Kalau bola ke awak amak dan ayah ba'a tu ya. Nabi Adam disuruh malaikat sujud. Iblis tidak mau sujud. Kenapa? Aba wastakbaro, sombong juga takabur. Ihbitu, dihalau oleh Allah dari surga. Cia dosa Nabi Adam cia dosa iblis indak amu sujud kan Nabi. Amulang balik. Dosa iblis cia dia indak amu sujud kan Nabi. Dikaluan dari saruga. Nabi Adam sanang-sanang dalam surga.
Ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah wa kullaha minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi sajarah. Hai Adam, tinggallah dalam surga, nak makan makanlah, nak minum minumlah, wa la taqraba hadhihi sajarah, jangan dekat kayu. Kira Nabi Adam dalam surga tu ndak jolo maknya surang dah Pak. Ndak lo maknya surang dah Mak. Ibu hatinya nak dua kawan. Ketikanya lalu diambil adalah Taala rusuk dan sebelah kida dan bengkok nyelamah pula dijadikan Allah Ta'ala seorang perempuan bernama Siti Hawa. Maka padusi itu Pak asal usulnya dari tulang yang bengkoknya lamahnya bengkok lah Pak. Maka akak mak ko kadang-kadang bengkok akaknya Mak. Tak tu Mak, tak sejarahnya. Mak ko orang elok-elok nak dalam bengkok dah. Nah, jadi mak dan ayah begitu bangun Nabi Adam dari tidur, tak duduk Siti Hawa, langsung nak memacik ajanya. Siko memacik tu apa soalnya Mak? Memacik je. Langsung nak memaciknya Pak. Kiranya laki-laki nak memacik padusi kan tak kini je dah Pak. Lah sejak dulu kiranya Mak. Bu. Tu sejarahnya tu. Ya padusi nak memacik laki tu lah sejak dulu gitu nya laki-laki memacik padusi tu. Kata Allah, hei Adam, belum halal, tak boleh pegang, jangan sentuh, tak boleh. Gimana? Saya mau. Tak apa-apa, nikah dulu. Akadnya perlu. Gimana? Kamu cari mas kawin. Cari mas kawinnya hai Adam. Gimana cari? Terserah kamu cari. Panik Nabi Adam mencari mas kawin sampai mengadah ke langit. Langit pertama tembus tak ada apa-apa. Langit kedua di Lauh Mahfuz di surga Firdaus tak tulis itu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Adam, nampak? Kamu baca. Siapa tu Muhammad? Kamu jangan tanya. Itu kekasihku. Jika nak nikah di kau, silalah di kau tu syahadat. Baca Nabi Muhammad itu, baru kau sah nikah. Itulah mas kawin. Makanya ada rukun dari akad nikah itu, salah satu akad, yang kedua mas kawin. Ya, kalau ada anak amak besok, laki ada kamar nikah, anak laki itu mabuk ke anak awak, kerajon tak ada. Jual mas kawinnya. Lai boleh berhutang Ustaz. Kalau buyambo keceknya dulu boleh berhutang. Kariman, iya Pak, aku nikahkan engkau dengan anak kandungku Jawinar dengan mas kawin seperangkat alat solat utang. Aku terima nikah Jawinar dengan mas kawin seperangkat alat solat utang. Sah. Tapi bagi perempuan, mohon maaf adik-adik dan anak-anak saya, kalau menikah, mas kawin belum dibayarkan oleh sang suami. Akad nikah sudah. Boleh anakku bertahan, tidak boleh disentuh oleh si laki-laki sebelum mas kawin dibayar. Nyutang orangnya mak ya. Tu makanya bertahan, tak berdosa dah. Laki-laki jangan nikah je mau bayar dulu mas kawinnya. Lai jelas ya mak-mak tu ndak. Tapi namparah ndak mas kawinnya kini dah. Ayah yang menjadi wali itu namparah kini kan. Ayahnya ndak semayang, ayahnya pajuto, nyopa bapa main judi, nyopa mabuk, ayahnya jadi wali itu. Dalam kitab Kifayatul Akhyar halaman 54 pada baris yang kelima di bawah itu bahwa batal menikah sebab orang tua tidak bisa dipertanggungjawabkan adil. Semayang tidak, pajudi ya, paduto ya, pemabuk ya, tidak boleh jadi wali. Jadi amak besok kalau menikah, anak besok tu ayahnya jadi wali. Tagak amak pak kau mohon maaf, itu ayahnya kontan tu, tapi tidak boleh jadi wali. Semayang tidak je paduto nya, pemalian nya, pajudi. Lai talok dah mak tak? Amak lai talok mengecek dah orang banyak-banyak besok macam itu. Amak mana mu? Kalau ndak amak kecean dengan orang banyak tu ke Pak KUA, pertama nikah batal, yang kedua zina selama-lamanya. Lah ia anak ndak suci, besok menikah batal. Kau minta kalau kadang batal. Amak anak zina 7 keturunan atau amak asabui depan orang banyak. Mak nanamu. Lai taloknya buinya. Lai talok.
Mak ka dicarainya beko. Beko carai dapat eko anak-anak zina pula apa ya? Tu ayah mohon maaf itu ayah. Sebetulnya ndak perlu minta maaf, wajib hukumnya balil berakal menjalankan syariat. Itu yang jadi wali itu. Kalau ayah-ayah awak kau dulu ditanya, yo anak apa? Yo sia namanya siano. Bara orang anak apa? Balimo. Kau anak bara kau nomor 3. Apa le semayang lai? Bara rukun semayang 3 balik. Apa le apa? Le pandai bau 2 lai. Bara rukun wudu 6. Yang najis tu ada 3 tu ada baca hilangkan bau, hilangkan warna, hilangkan rasa. Macam itu ayah-ayah awak kau dulu. Kalau nak bisa jadi wali, hafal dulu. Kalau kini ndak do tanya apa kuah. Pale-pale semayang ndak do tanyanya itu. Kau berdampang lah, apa kau akan ditampar kau kan? Ada lah tanya-tanya ni. Padahal itu wajib pak. Nah kembali nikah Nabi Adam dan Siti Hawa. Nur Nabi Muhammad kita panjang ke bawahnya disimpan pada Nabi Ibrahim, disimpan pada Nabi Yusuf. Dah kemudian disembunyikan Allah. Atau panjang tu panjang cerita potong-potong tu sama ayat. Gimana nur Nabi Muhammad disimpan Allah Ta'ala, dibaca orang dalam kitab Taurat, dalam Zabur, dalam Injil, bahwa besok lahir Nabi akhir zaman, orangnya orang terpandang, suku Quraisy, orang Mekah yang keturunannya orang baik-baik. Dicarilah ke Mekah, siapa orang keturunan elok-elok tu, suku Quraisy itu. Adalah pendeta masuk ke Mekah itu ditanya, Pak, iya. Kata orang di Makkah ada suku yang terhormat. Iyo. Siapa ada sukunya? Quraisy. Siapa terhormat Pak? Abdul Muttalib. Iyo ada anaknya. Iyo. Siapa namanya? Abdullah. Oh, macam apa Abdul Muttalib? Abdul Muttalib itu Al-Kawakib Zurriyah. Keturunan Abdul Muttalib itu sampai Mughirah, sampai Mujammi', sampai Qusay, sampai katanya Al-Kawakib Zurriyah, bagaikan bintang kejora yang tersusun rancak. Artinya terhormat keturunannya sama ayah. Oh, betul? Iya. Kata orang tu Pak, jago anak apa Abdullah tu elok-elok ni. Bakal macam itu, besok kalau menikah jo padusi. Kau besok dalam kandungan padusi itu Nabi akhir zaman. Elok di. Padahal zaman waktu itu zaman jahiliyah Pak. Zaman jahiliyah mak. Jahiliyah tu gimana? Yang dikuasai oleh Abu Lahab dan Abu Jahil. Orang suka mabuk, orang suka berjudi, orang suka maliang, orang suka bunuh-membunuh. Oh berzina, mohon maaf, apa ni? Tak ada lah macam itu. Mohon maaf, ama-ama kau tak laku mak, mohon maaf, ambo, tak laku. Itulah zaman waktu itu. Bini awak, bini orang, bini awak. Tak ada lah mak. Akhirnya terdengarlah oleh orang-orang banyak bahawa Abdullah anak Abdul Muttalib besok melahirkan anak akhir zaman, Nabi akhir zaman. Oh, diincar-incar orang. Tiap hari orang datang dengan rancak-rancak aja ke Makkah mencari Abdullah. Walaupun Abdullah ia cari, tapi mereka datangi Abdul Muttalib. Kalau bahasa awak dari Pasir, dari Tiga Baleh, dari Birugo. Ya, Birugo. Birugo. Di mana Birugo tu? Lelamun nak tekanan. Di mana mak? Sinan jo. Pokoknya tiap kampung datang berdua dengan rancak-rancak aja melamar Abdullah. Besok datang lo orang 10 orang, orangnya lain pula. Besok datang lain pula orangnya. Besok datang lain pula orangnya. Tapi orang tu datang yang ancak-ancak jo santunnya Pak. Apa dia bilang anak-anak itu sama Abdul Muttalib? Pak, iya nak. Kami datang sama maksudnya Pak. Apa maksud kalian? Kami ini datang ramai-ramai ingin melamar anak apa? Melamar bah kok. Kami jadi laki Abdullah tu kami jadi laki kami. Sebanyak kau kalian? Iya. Nyo mantun Pak. Biarlah dipilih kami di Abdullah. Sianan tak pilih, inyo nang beruntung. Indak tak pilih berarti kami ndak rezeki. Oh mantun. Iya. Kata Abdul Muttalib kepada anak yang banyak datang itu, nah ikut aja ya nak ya, ambo tanya anak ambo Abdullah dulu di, kalau namanya menikah, ambo imbau balik kalian nak panggil kalian balik. Kalau ndaknya ambo berarti alun sama rezeki awak le. Ambo ndak rezeki dapat minantu, yang kalian alun rezeki dapat mintu aja ambo. Elok datang elok aginya. Macam itulah ya mak-mak awak dulu. Kalau pahit tidak langsung ditelan, diludahi. Kalau manis tidak langsung ditelan. Kalau orang kini lain pula Pak, langsung aja nya.
Pak, ada apa? Ambo serius Pak. Serius enggak? Ambo lah cewek jual apa tu 6 bulan. Wang selama kau mengaduan ada sampai anak dia nak lalok dia wang. Indak Pak, ambo serius. Kamu lamar anak Pak? Wang kamu lamar anak den. Kan jadi laki anak dia nang. Bakacon dulu bakacon je mah. Ambo kalau sempat dibuat orang macam itu Pak lari dan pulang sampai mak. Di rumah di kampung ambo tu ada nenek-nenek tua pada coba-coba bawa Pak. Manjat dinding mulia nak gadi tu nah. Ambo nak buruknya mak selero milio je mak. Jadi enak jangan langsung ditelan, manis jangan langsung ditelan. Oh pahit jangan langsung diludahi. Datang sambutlah dengan baik, bawa berunding. Akhirnya mak dan ayah ni 3 serangkai. Besoknya ndak juga jadi putus. Mengeceklah. Iko Abdul Muttalib, Iko Abdul Wahab, Iko Abdullah. Abdul Muttalib juragan, Abdul Wahab anak buah, Abdullah anak oleh Abdul Muttalib. Kata Abdul Wahab, bang, nikah je lah anak abang tu bang. Sebanyak kau dah melamar, biar kau terjadi nanti pada usia tu nenek indah. Malu awak bang, orang terhormat, abang orang mulia, orang dihargai orang, nikahkan aja lah. Iyo. Kamu dah anakmu Abdullah, ya ayah. Yang mau menikah terserah ayah je lah. Tu hebatnya Abdullah dulu menyorah aja mak. Kalau Abdullah kini jangan baca pula. Lansai dia inyo je pak ayahnya tak tahu. Itulah Abdullah kini. Akhirnya mak dan bapa sebanyak yang melamar tidak ada yang diterima satupun. Ngomong Abdul Wahab balik, bang, giku aja lah bang, wak nikah aja lah anak abang kau kini bang, banyak. Jus siapa dia nikah? Le boleh ambo mausul, boleh. Lain tak abang kamarwah maka bangi. Nak sebenarnya lah kau, iyo. Macam ikut aja lah bang, wak nikah kan aja lah anak abang kau jual anak ambo banyak. Wahab, ang punya anak gadi. Iyo, siapa namanya? Aminah. Lala mau angkat aja sama ambo tak pernah namanya mau cari anak gadi wang do. Iyo bang, anak gadi ambo di rumah aja, ndak mau keluar do. Paling-paling kamu kota sebentar balik je motor, banitnya bang. Tu hebatnya Siti Aminah dulu. Indak sama jo Aminah kini do mah. Kau amak kau Aminah dulu kau. Bedanya Aminah dulu je Aminah kini Ustaz. Aminah dulu tak mau keluar rumah, Aminah kini ndak mau tinggal. Kalau ndak ayah mak percaya, cubalah besok tengok. Mulai saja siang tu di bawah jam gadang tu, sampai sore ke malam tu hari banyak Aminah situ. Iya tu ndak? Ada ndak situ ada pinggir jalan kau sebanyak-banyaknya dah. Macam itu, kedeyen. Tu Aminah kini, kau mak kau Aminah dulu kau. Kalau laki le, siapa lakinya ndak jujur le macam itu dulu mak kau. Siapa lakinya ndak tahu dah apa mencarinya ni. Ada be kau mau calon laki tu lewat. Ada di yang papan cabi aku angin tip situ dah nampak kau. Oi ndak sakit mesrahnya doh. Itulah mak kau dulu. Iya tu ndak? Kalau bahasa peda dulu jual laki, mau jual apa ambo bahasa peda, amanya. Benga mak duduk macam kau serong macam ikut. Iya tu ndak? Di kayu ada ayah sepeda tu Kalau ada beko lumpur di muka atau ndak bisa di kayu ada kan. Rantainya bunyi kerak ni. Mak tahu jono. Itulah dulu. Kalau kini entahlah. Malu awak di anak-anak kini pak. Malu. Lari ondanya sampai puluhnya pak. Paciknya 140 pak. Iya tu ndak? Anak siapa? Ndak anak awak dah. Allahu Akbar. Itulah. Mak dan ayah lama kelamaan nikah Abdullah dengan Aminah. Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari tubuh Abdullah yang mulia terhormat. Zaman jahiliyah Abdullah tidak pernah mabuk, tidak pernah ikut teler, tidak pernah maling, tidak pernah gunjing, zina jauh sekali. Abdullah i'tikaf dekat Ka'bah terpelihara. Aminah orang terpelihara, Abdullah orang terpelihara. Dijodoh orang baik sama baik. Jadi kalau ingin dapat keturunan elok-elok, cari nan elok-elok. Anak awak dijaga pula, jangan keluar je tiap malam, tiap sore. Iko kadang-kadang amak jo apaknya lo menyuruh, capeklah tu Asia tu lah menunggu di muka mak, capeklah. Amak lo nya nang kata apa? Indak siko orang mak di kampung kami.
Kalau si kau merasa parah dari itu kan? Yang iyo jo naninda. Okey. Ditengokkan Allah Ta'ala mana pilihan Allah malam hari kayak begini mau lahir Rasulullah ke dunia. Siti Aminah sedang hamil berat. Itu ada dua orang malam itu angangik dingin badannya mak. Kalau si kau angangik dingin tu ada mak. Angangik dingin juga. Iya Pak dosen angangik dingin tu angangik dingin juga. Ndak pegal-pegal atau apa-apa ndak ada dah. Angangik dingin je mak ya. Ada berdua orang angangik dingin malam tu. Siapa? Abu Lahab dan Abu Jahil. Baku angangik dingin yang kan lahir ke dunia ini musuh yang sangat besar bagi Abu Lahab dan Abu Jahil. Tapi dalam hatinya ada sakit tadati hatinya Pak. Gembira menunggu kedatangan Nabi Muhammad ponaannya itu. Sehingga mengeceklah Abu Lahab ke Suwaibah. Suwaibah tu pembantu. Suwaibah, iya tuan. Tu tengok Aminah tu dah lahir dah anaknya. Aminah mana tuan? Itu yang suaminya kemarin itu Abdullah yang meninggal di Yathrib itu. Oh itu, iya. Tengok, belum tuan. Tengok balik. Kiranya ada tadotiak dalam hatinya mak dan ayah. Ada seketik gembira menunggu kelahiran ponaannya. Maka dalam kitab Tarikhul Islam disabuian Abu Lahab ju Abu Jahil tiap hari Senin diringankan azabnya oleh Allah kan ada tadati seketik menunggu kedatangan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Abu Lahab je dapat sapaan, Abu Jahil je dapat sapaan. Yang awak menjalankan syariat, yang awak selalu bersolawat, tiap dalam solat pasti awak selawat. Iya atau tidak? Assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Tiap orang solat pasti bersolawat. Tiap orang solat pasti bersolawat. Tiap orang bersolawat belum tentu dia solat. Iya atau tidak? Tiap-tiap orang solat pasti tiap-tiap orang bersolawat belum tentu. Tiap-tiap godok pasti boleh. Tiap-tiap boleh alun tentu. Itu di bawah jam gadang, di bawah tangga ampek puluh tu banyak dah boleh-boleh situ mak. Tapi tu ndak godok tu dah ya. Syirik kudo. Nah, makanya kita yang menjalankan syariat beliau, kita yang bersahadat, ya kita yang bersolawat, awak yang rindu dengan Rasulullah, Abu Lahab aja dapat, Abu Jahil aja dapat. Mudah-mudahan awak yang sajak dulu sampai hari ini, panitia yang rumus, pemuda remaja, amak-amak yang tukang masak makan tadi, kita yang menikmati, mudah-mudahan awak yang hadir dan tidak sempat hadir, mudah-mudahan besok awak dapat syafaat dari baginda Rasul. Amin. Lagi paham tu sama ayat. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nama Nabi Muhammad, Yasin nama Nabi Muhammad. Maka di ujung salawat tu ala Yasin habibillah. Jumpa yang ambo sabui tadi, Nabi Muhammad adalah kekasih. Dalam salawat jumpa ana ala Yasin habibillah. Kata Allah, hai Muhammad, kalau aku tidak cinta kepada engkau, takkan aku jadikan surga dan neraka, alam dan seisinya. Karena aku cinta kepada engkau, aku siapkan segalanya untuk umat engkau. Paham Bapak Ibu? Nah, lahir Nabi Muhammad ke dunia. Nur Nabi Muhammad sampai terpancar ke negeri Yathrib, Madinah. Baca ayo Nabi Muhammad tu lahir Pak, baca ayo. Ambo bertanya ke amak-amak, kami dulu amak lahirkan ke dunia, kau lagi baca cahaya tu tak? Lagi baca cahaya. Lagi sampai ke muka pintu cahayanya. Lagi sampai ke kandang ayam.
Tu bedanya. Nabi Muhammad lahir ke dunia uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Contoh tauladan. Mana Ustaz? Ni contoh. Tengok dia amak ayah elok-elok kasih kau. Jole-jolekan. Digendong oleh ibundanya yang mulia Siti Aminah. Dia gia mimik. Mohon maaf, karena tradisi orang Mekah lahir anak disusui sama orang lain. Dibawalah oleh Abdul Muttalib, cucunya yang sayang, yang mungil, yang cerdas, yang gagah itu, dibawalah ke pasar Ukas. Ya sama jual aja pasar awak siko, ada los kain, los orang jual sate, los orang jual bare, los amak-amak nyusu nak urang. Cuman dia wak siko nak pakai los sama amak tu doh di Mataraga sinyo. Iya tu nak. Mohon maaf ambo dia te becak, dia te oto. Dek sayang amak ke anak, hilang malu amak supaya anak konyang. Iya tu ndak mak? Tu perlu wak milih wak pahami tu amak ayah. Perlu wak pahami. Demi sayang amak ke anak, hilang malu amak supaya anak kanyang. Bapak ibu rekan pemuda remaja, diagilah Nabi Muhammad oleh atuk nyoko amak yang ngancak. Ndak mau Rasulullah. Kasih amak yang gapuk, ndak jomo Rasulullah. Agi ke amak yang biasa, ndak jomo Rasulullah. Tinggal nenek. Siko nenek namanya. Nenek amai. Wak iya. Tasaralah. Pokok nenek orang tua. Dia kan nenek kau, kana gapuan dah mu, kana rancak dah mu, nabi ason dah mu, tinggal nenek. Siapa namanya? Halimatus Sa'diyah. Dia kan nenek kau, hanyang je Rasulullah digendong nenek itu Halimatus Sa'diyah. Hanyang je Rasulullah. Ini apa artinya mak dan ayah kita ambil bahwa Nabi Muhammad mengajar untuk awak basamo hormati orang tua lebih dulu. Bukan orang ngancak, bukan orang gapuk, bukan Nabi biasa. Orang tua dia hormati dulu. Itu Nabi Muhammad bagi contoh tauladan ke awak ama ayah. Wahai kawan-kawan ambo pemuda remaja, kama jelah awak. Cuba dibuat bagi cik ama ayah awak dulu. Ama awak, ama orang, ama awak. InsyaAllah aman ni duit tu ayah ama. Kalau pandai bakain panjang, lebih elok pada bakain sarung. Kalau pandai beramak samang, lebih sayang pada amak kandung. Kau mohon maaf apa-apa ambo udah ambo kawan-kawan ambo di rantau merasakan kini tu ke amak hormat, ke amak orang hormat, taraso enaknya di rantau tu raso amak awak. Apoleh amak ndak ada, amak orang dianggap amak awak, sonangi duit di rantau, diberikan redha oleh Allah. Cuba amak dan ayah hormati orang tua. Mohon maaf misalnya amak ambo non di sini nak malinteh labuh tu nah. Ambo non Jawa kasih kau. Kadikaja amak anyo Jawa, indak dikaja amak kamalinteh. Oto jo Honda kancang-kancang. Oi ditolonglah dia udah ambo dia apa ambo ku amak ambo tu. Malinteh kasawala dibimbingnya amak ambo dinyo. Pasti ambo mengecek alhamdulillah. Bajaso bapa halo mudah jula urusan udah itu. Pasti itu kecek awak. Macam itu jo amak orang wak tolong, pasti orang bersyukur amak ambo ditolong orang. Itu anak muda ambo. Maka Rasulullah amak dan ayah bagi contoh tauladan ke awak. Hormati orang tua lebih dulu. Coba. Yang kedua, mak dan ayah begitu berada di pangkuan Halimatus Sa'diyah. Nyoko cakoko awak baca ikut sejarah supaya tahu di anak-anak awak. Kalau awak mau ulang kaji mak ya. Nah, dia agia. Nah, waktu dia pacik di Halimatus Sa'diyah, nenek kau menggigil. Tahu mak menggigil mak? Apa sosikonya tu? Menggigil, tak mengaletek. Menggigil, mengeletek, tak sarah lah. Bahawa menggigil Halimatus Sa'diyah apa Ustaz? Sadar diuntunginya sama ayah. Awak lah tunggu, awak sakit-sakitan. Persiapan dah ada, awak baru nak ada. Mohon maaf, ambo dah kayak ini ambo nak ada persiapan. Tapi yang digendong ni siapa?
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidakkan aku utus engkau hai Muhammad illa rahmat, menyenangkan. Allahumma la mani' lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta. Allah berkehendak dengan sekehendaknya, fa'alul lima yurid. Tak diapakan awak hari ini, tak ditenggelamkan, tak dimuliakan. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudhilhu fala hadiyalah. Kemarin ada ni waktu agama Islam, kini murtad masuk agama Buddha. Siapa orangnya? Siapa namanya? So, cuma bayangkan apa? Ibu Sukma, Ibu Suk nama dia, Ibu Sukmawati, Ibu Suk nama dia. Kemarin Islam, orang cerdas, orang bagus. Kini murtad, keluar dari Islam, masuk agama Buddha. May yadillahu fala mudhillalah wa may yudhilhu fala hadiyalah. Allah akan memberikan petunjuk kepada siapa yang ia hendaki, dan Allah akan menyesatkan kepada orang yang siapa dihendaki. Bukankah pidatonya dulu-dulu hari, coba mak dan ayah, apa? Mana yang lebih bagus Al-Quran dari Pancasila? Katanya, iya atau enggak? Selesai tajam pula le. Mana lebih mulia, Muhammad atau Soekarno? Keceknya, berani, jawab. Allah tengokkan hukuman, tak mau Allah terima orang-orang yang seperti itu. Lebih bagus dia murtad daripada Islam. Itu namanya munafik dan fasik di dalam Islam. Lebih rancaknya keluar dari Islam. Coba. Kalau lemahlah pemuda awak, lemahlah remaja awak dengan akidah, dengan keimanan, dengan ilmu dan wawasan, hancur dia bacanya Pancasila anca. Al-Quran anak awak ini nak pandai membacanya doh. Hancur. Mana yang hebat kau? Soekarno atau Nabi Muhammad? Anak awak ini ndak lo tahu dengan sejarah Nabi Muhammad. Ndak ada orang membacanya. Ndak lo pernah ikut Maulid Nabi doh. Soekarno hebat. Dulu pidatonya macam iko, gergesangnya macam iko, sampai mendirikan Pancasila negara Indonesia. Alayyo lo katanya, la sosek lo anak muda awak. Di perguruan tinggi, mohon maaf, saya sejak S1, S2, S3, tidak ada rasa nasionalisme dididik. Hari Pancasila tidak ada, hari Sumpah Pemuda tidak ada, hari Kesatuan Pancasila juga tak ada, tidak ada hari kemerdekaan, tidak ada diperingati. Nampaknya mohon bantu kepada remaja kami, bantu anak-anak awak di belakang, tagadu mak-mak awak mendangan nampaknya ya. Ada remaja kami mohon dibantu anak-anak. Kalau nak mau suruh masuk, suruh di luar aja main. Kalau nak jadi jauh sekete, nak jauh dah suruh pulang. Tagadu mak-mak awak. Lanjut. Jadi mak ayah. Begitu digendong mak dan ayah Nabi Muhammad oleh Halimatus Sa'diyah, menggigil. Waktu menggigil iko Halimatus Sa'diyah tidak sadar. Yang bungkuk jadi lurui, yang namanya sakit jadi sehat. Tak punya persiapan, banyak persiapan. Karena Nabi Muhammad rahmatan lil menyenangkan. Dia gila, mohon maaf ayah, mohon maaf amak, dia gila mimik sebelah kanan, ditutup oleh baginda Rasul mulutnya. Tak mau membuka muncungnya dah mak. Menangi mak Abdul Muttalib kepada Halimatus Sa'diyah. Mak tolonglah agi sebelah kiri mak. Mudah-mudahan mau cucu dan membuka muncungnya mak. Tak bisa dah pak, iko sakit. Tolonglah mak, biasa tetes bara mak minta bayi dan bayi. Tidak bisa dah kau sakit. Apa maknanya Bapak dan Ibu? Sebelah kanan dibuka oleh Halimatus Sa'diyah awalnya. Tidak mau Nabi Muhammad buka mulut dari awal, tidak mau. Kenapa? Karena sebelah kanan iko lah diagi dulu oleh Halimatus Sa'diyah ke paman beliau Hamzah di waktu bayi. Berarti yang kanan lah milik orang lain. Dari kocik lah dua Nabi Muhammad bagi contoh kawak. Jangan diambil punya orang, punya awak je lah dimakan. Lain jelas. Lain paham mama. Ya ayyuhallazina amanu kulu halalan thayyiba. Yang punya iman, makanlah kamu, minumlah kamu yang halal lagi baik. Iko nak sado punya tanah orang diambil juga, kantor orang diambil juga, iko diambil juga. Bola galaklah hari ini, senyumlah hari ini.
Faman ya'mal mithqala dzarratin kharran yara wa man ya'mal mithqala dzarratin. Cubalah. Ama-ama selalu ayat-ayat wirid Yasin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Mulut yang pandai ngomong, argumentasi, dan tak mambiak dah. Nak ada orang yang simpan dah, nak ada. Di dunia sudah dipertengokkan oleh Allah, pertanggungjawab. Siapa menanda tangan kau? Siapa punya tanda tangan kau? Apa atau orang lain kau? Anda mengecek dah. Allah tak kurung pula. Cubalah. Mak kalau ada acara esok di kantor wali desa, wali negari, kantor Pak Camat, hati-hati mak. Ya dulu kadang-kadang amak-amak kau pak buat acara diundang 150 orang, yang hadir 150 orang tak datang. Kotak kue 150, 100 dibagikan, anak 50 berlebih. Apa cakap buitnya pak? Anak dapat 5, ibu hatinya. Dapat 10, lawe lu bagi duangnya. Ada makannya juga banyak bini mereka di laki di rumah. Itu belum tentu halal mak. Ada orang tak redha, ada orang tak ikhlas. Di kampung ambo banyak macam itu sih. Kau kan ada juga kan? Cubalah tanggungjawab dalam mak esok. Mana lepek bugi nama punya tu? Mana orang pisang tu? Keluarlah besok. Atau dijujung kepada masyarakat. Lepek bugi, ya dicari orangnya besok. Cubalah. Ayah-ayah macam tu juga. Minum di kadai, tertalur tiap pagi. Campur lah je katan lah. Anda bagi sampai kini. Ada minta orang mari, marah pula bagi lah. Cubalah besok. Paruk lah kanjang. Bayi hutang tak mau. Cubalah. Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mulia dari kocik mengajarkan awak, jangan diambil je punya orang, makanlah punya awak. Biarlah awak tak kaya tapi le punya awak pakai. Apa gunanya awak nampaknya kaya gagah tapi melagak di tulang punggung orang yang susah. Wahai yang punya penjabat yang tidak lurus akalnya, tidak lurus pikirannya, tidak lurus hatinya. Hati-hati. Yang dibawa mungkin tidak seberapa, tapi hisabnya luar biasa. Ada besok yaumul hisab. Yaumul hisab itu hari pembalasan. Hasaba yuhasibu hisaban. Dihitung amal ibadat. Basawa aku mentimun, aku limau, aku gabelo, aku apa jagung, onggok-onggok, aku nananca, aku namburu, aku nambusu. Macam itulah besok tu. Layanlah sama amak. Mak layan le. Lah kan tu ama. Lalu sila mak dah baru lalu sila. Dah, apa lagi? Begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mak dan ayah besar, ibunya, ayahnya dalam kandungan 2 bulan meninggal. Amaknya berumur Rasulullah 6 tahun meninggal. Atunya Rasulullah berumur 8 tahun meninggal. 9 tahun umur Rasulullah, pamannya meninggal. Tinggal seorang diri. Tinggal sama amaknya senang. Tinggal sama atuknya senang. Tinggal sama pamannya senang. Tinggal juga kawan-kawan senang. Malah minjam sama Siti Khadijah senang. Menikah juga Siti Khadijah senang. Itu yang membuat Nabi Muhammad itu contohkan Allah Ta'ala rahmatan lil alamin. Kini awak buka diri awak. Sejauh mana baru awak menyenangkan orang dalam hidup? Kalau memang awak umat Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Coba. Sejauh mana baru? Oh awak ayah. Sejauh mana baru awak menyenangkan bini? Bertanggungjawab. Bukankah ada 5 hak bini kepada awak? Agi makan, agi pakaian, agi rumah, perhatian dan kasih sayang. Iya atau tak bu? Ibu kalau dapat menantu, ancak, gagah, kayo, pemabuk, pejudi, pemain tangan, bisa diterima? Tak terima? Banyak betinya mah. Okey. Yang kedua nak melamar, orangnya ancak mana indah, buruk mana indah. Kerajuannya dapat pagi, habis sore. Perangainya sedang elok jo, elok pagi, gilo sore. Bisa terima? Tidak satu ala coba. Oh macam ambo lah, ada orang punyanya lah, ada orang punya. Tadi aja dia telefon kan, yang iya bang, ini mah. Ambo bayar yang kabinnya coba lah mak preso dak kerja preso lah. Sementara kan teleponnya ande. Lah ngaji yang nyende mah. Mak,
Nabi Muhammad itu bayang ke bininya sejak dulu. Begitu nikah dengan Siti Khadijah itu, balik Rasulullah dari masjid. Kemalaman pulang, dia ketok pintu. Yang, Assalamualaikum, yang buka pintu. Bayang Rasulullah, maka awak bertiru dan elok-elok tu awak tiru. Cuba amak bayang nak lelaki, kau nak hujan labik hari mereka. Nah, fabima rahmatin minallahi lintalahum. Maka dengan rahmat Allah kita berkasih sayang. Nabi Muhammad lunak lembut. Pada siapapun lunak lembut. Makanya orang senang. Awak laki kabinyi kadang-kadang itulah. Kabinyi orang bayayang awak. Ya yang. Ya yang. Kabinyi orang bayayang. Kabinyi awak. Apa kau? Ya kau. Onde mah. Ambo kadang-kadang nengok ya Pak Pak Datuk ya. Nengok amak-amak kau kadang ibu mau caliaknya. Cara nengok wajahnya la ilaha illallah. Ada sebagian wajah amak-amak kau wajah-wajah kecewa rebek laki ya nampak. Yang iyo jonan indah. Dulu katanya dibelai, dimanjakan, disayangi. Kini ndak terlambek sebatu bongi. Terlambek kaos kaki bangi, terlambek baju bangi, terlambek kau pergi undangan kau bangi. Tapi memang patut. Lo kadang-kadang laki kau bangi kabinyi kalau pergi undangan amak-amak kau lama malagaknya lama heran lo menengok. Sejak patang ke channel so apa jam 9 ya, jam 10 jam 8 tu siap-siap di. Jam 9 alunjul jam 9:30 alunjul. Alamak mabuknya mak kini banyak badaknya, Pak. Bu. Di kamar mandi tu 3 sabunnya. Sabuniko. Ada macam-macam Pak, dak sama jawab dah. Apa badak dah duduk lah kau dalam kamar tu. Alamak lah badak tu dah. Kalau sudah badak api lah balik. Tu kan paling kurang 3 lah macam badaknya dah Pak. Sari ayu, apa-apa gitu. Tak sama je sama dulu kau. Cuba tengok amai-amai yang dulu kau. Nenek-nenek yang dulu tengok. Manis, cantik nampaknya. Bedaknya cia aja. Bedak apa Ustaz? Bedak pipa nombor rompek. Alah tu. Bu. Lain ada bedak pipa tu lain tak? Agi yang buat cia lah. Dah. Awak ayah sejauh mana baru menyenangkan istri kalau memang awak meniru ketauladanan Nabi. Coba. Yang kedua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lunak lembut dalam masyarakat, tak pernah keras. Maka Nabi Muhammad dikenal dengan khuluqul Quran. Nabi Muhammad innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Tamamul akhlak. Akhlak Rasulullah itu luar biasa. Pada orang zaman jahiliyah, macam apa orang jahiliyah kayaknya. Hei Muhammad, kau gila. Hei Muhammad, ang pemabuk. Hei Muhammad, ang ahli sihir. Hei Muhammad, ang antal kazib, ang ahli paduto. Macam-macam kata pula. Nah, lapang dado aja. Pernah satu ketika mak ayah, kau contoh. Ini Masjidil Haram, ini rumah Abu Lahab, ini Maulidin Nabi, tempat Nabi Muhammad lahir. Bilal bin Abi Rabah azan, salatu khairum minan naum. Ustaz, saya dengar orang azan di Timur Tengah tu tidak dipanjangkan naumnya Ustaz, pendek aja Ustaz. As-salatu khairum minan naum. Kalau ke awak bakal dipanjangkan Ustaz. Ada orang mengecehan kalau di sini tidak dipanjangkan orang lah jago sadualahnya, lah bangun keceknya. Ke awak siko dipanjangkan, orang banyak nak lalu. Tu mau kau dipanjangkan. Apa iya itu jawaban? Tanyalah ke buya-buya ambo, ke ustaz, ke umi-umi ambo. Itu kan matlen, bukan masalah jago atau lalu. Ndak itu jawabannya sudah. Matlen itu lunak lembut, nak dipanjangkan boleh, nak dipendekkan silakan. As-salatu khairum minan naum, boleh, minan naum, boleh. Nah, Bilal bin Abi Rabah azan, Rasulullah berangkat ke masjid. Tompek lalunya tu dulu Makkah tu namanya Ummul Qura itu ya bahasanya induk kampung.
Lalu diganggang ketek dulu. Tak macam kini dah, ganggang ketek. Lewat Nabi Muhammad, pas di rumah Abu Lahab. Abu Lahab naik kata loteng. Langsung Nabi Muhammad lewat di bawah. Diludahi Nabi Muhammad. Konai sorban sebelah kiri. Tengok. Oh, ayah ludah. Mandang kata, apa? Golak Nabi Muhammad. Senyum dia, Pak. Besoknya, lewat lagi. Kena sorban sebelah kanan. Dia tengok. Oh, ayah ludah. Alhamdulillah. Yang ketiga, mohon maaf, kena sorban Rasulullah di atas kepala. Karena orang Mekah tu kan pakai sorban kebanyakan, kan macam ikut. Macam ikut. Kan kayak gitu dah sorbannya. Nah, pakai sukmudinya di sini. Nampaklah bapak dan ibu kayak gitulah Rasulullah. Oh, tapi Rasulullah kayak gini pakai sorbannya semuanya? Enggak, macam-macam. Ada kayak begini Rasulullah pakai, ada Rasulullah pakai di bahu kayak begini, ada di lintang dua kayak ayah-ayah saya yang biasa. Itu nak pakai Rasulullah. Cuma orang awak ada kadang-kadang sebelah bahu kau letak sikonya, ada juga. Ada letak siko, ada juga. Nak pakainya, ada cip-cip aninya, dah semuanya kau lempar ke muka tu. Biarlah macam itu ndak ada janganlah dibaca lo perbedaan tu lah. Nak dekat kepala silakan, nak diselimuitkan silakan, nak diselendangkan siko silakan, nak sabalah aja silakan. Nak pakai ndak baage do. Jangan persoalkan komentari agama dulu kan apa dapat do. Sarawak jingkrang kan dipakai kan dia pun dan dibahasnya. Masa ya seorang menteri Sarawak jingkrang nan dibahas. Kalau istilahnya karya ilmiah tu ndak lulus tu ya Pak dosennya. Masa ya karya ilmiah Sarawak jingkrang. Jangan persoalkan itu. Oh, nak makan Sarawak jingkrang kawan dari Salafi Wahabi, silakan. Oh, nak dalam awak macam kini ko silakan. Kalau ampun tak ada masalah dah Pak. Asal lewat Sarawak lah iyo tu. Iyo tu nak. Tapi kalau nak amu Sarawak Pak, aku nak bahaya tu. Itu perlu dipersoalkan. Agi goni tak juga, agi kan sarung tak juga, agi kan panjang tak juga, agi Sarawak tak juga. Tangkoknya jauh-jauh. Jangan disikau. Nah, jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyenangkan awak ayah, menyenangkan. Oh, awak wali negari, mohon maaf, sejauh mana awak wali negari? Oh, Pak Camat, oh bupati, wak wali kota, wak menteri, wak gubernur, oh awak ko presiden. Sejauh mana menyenangkan umat kalau memang awak rahmatan lil alamin? Coba. Oh, awak imam, sejauh mana menyenangkan makmum? Amu dongakan maghrib tadi imam bagus. Panjang mana ayat, pendek mana indah. Ada sebagian nama ayat, imam-imam awak kini-kini. Kau ambolah, cuma sampai kayaknya berpendapat. Kayaknya coba kayaknya Pak. Makanya awak solat tu sab lurus dan dirapatkan. Itu sunnah Nabi. Yang kedua adalah siasat politik imam. Yang di belakang itu orang musafir atau orang mukimin, orang tua atau anak muda. Habis kau dia aginya ayat yang panjang. Allahu Akbar. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dicarinya ayat. Menurutinya pendek. Menurutinya karena hafalannya panjang, banyak hafalannya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litun Allah sampai sehalaman. Ulunnya tanda-tanda rukuk leh. Masuknya halaman berikutnya. Lah sampai 3 halaman indah je dah. Tentu mak-mak dengan gaya, ayah-ayahmu dengan gaya. Kau mohon maaf agak ambo atau tu makin ke bawah je lah tu. Rokaan pertama lah tagak, rekan kedua duduknya lain tak taluk. Besok dia ajak mak. Ya semayang musajid awak, musayang mana? Musajid An-Nur awak. Si imam nak batang. Indah lah. Berarti itu bukan imam rahmatan lil. Tengoklah ke belakang. Oh, nak panjang boleh. Tapi di belakang tu siapa? Makmum tu siapa? Anak muda, hampailah. Tapi tengok, anak mudanya di mana? Kalau tinggal di kampus-kampus, jangan panjang-panjang. Mereka mau masuk kuliah, menuntut ilmu. Aqulu syai'in fi makanin. Letakkanlah sesuatu itu pada tempatnya. Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Ko contoh ama ayat. Kalau idui anak awak di rantau orang, idui anak awak di rumah orang, atau orang tinggal di rumah awak.
Menyenangkan. Minggu pertama membuang-buang sampah. Minggu kedua bakar sampah. Minggu ketiga kena imbau. Yang sika yang di mana kampung di Sinan. Amak ayah akan rajanya petani. Besok kecil ke amak ni tak usah bayar sewa rumah ni. Kenapa orang bilang kayak gitu semua anak awak? Nyo anak awak orang yang ringan tangan, menyenangkan. Minggu yang akan datang anak awak bersiap hari, dipotong-potong bunga, dibersihkan sekeliling pagar. Yang punya rumah ngomong, Yong, ya mak, besok pulang kampung bilang ya sama mama ya, tak usah lah makan lagi bayar apa ya, bayar catering sama ibu aja makan ya. Ala 2 pere itu pak, ala 2. Tambah rajin, kena panggil anak awak di rantau orang, Yong, ya bu. Kok kami berjalan seminggu ya tolong jaga rumah elok-elok di. Begitu orang keluar dari rumah, anak wak mulai action. Yang kacau dilap, yang inyak disuci, yang ko bungo-bungo ko diletak siko almari yo kurisi buat siko. Seminggu nak datang pulang orang punya rumah. Assalamualaikum. Anak jawab, "Waalaikumsalam. Yong sini Yong. Ada apa Pak? Ada apa Bu? Ini yang mengatur kayak gini siapa ni?" "Mohon maaf saya Bu, kalau letaknya tidak sesuai pada tempat, saya mohon maaf ya. Besok pulangnya nak ya bilang sama mama ya, uang kuliah biar saya yang bayar ya." 3-0 main mak. Coba rumah tidak disewa, kemudian makan tidak di catering lagi, kemudian uang kuliah dibayar. Tamai anak wak sekolah, tamai anak wak kuliah, mak dan pulang kampung ya mak, pulang kampung lagi ibu ya, saya dah selesai kuliah, pulang ya, tak usah pulang, tu adi angnan surang nan tamai patang tu, lamo lah cinan kawaang ni, itu namanya anak rahmatan lil, Masya Allah. Tapi kalau anak wak tinggal di rumah orang, minggu pertama mulai bergitar-gitar, asal bagi ese aja, nak pakai nada, tadi G, tadi F, tadi D mayor, tadi minor, ndak joleh asal bagi ese aja. Kata orang punya rumah deh, salah terima, orang gilo kiranya. Baik Bapak dan Ibu, jadi gimana? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang abid cinta ibadah. Cinta ibadah. Kamu saji awak ko gagahnya Masya Allah luar biasa. Itu alun bayi duit lampu hias kalau dah. Kalau duit lampu hias kau entahlah. Atau memang tak bayi duit, memang tak duit lah. Tak duit lah mak. Tinggal bergantung macam itu je lah. Duit. Coba. Apalagi muazzinnya saya dengar tadi suara dan iramanya Masya Allah. Isya tadi kalau tidak salah saya itu iramanya Muammar ZA tahun 80-an. Itulah iramanya. Allahu Akbar. Ya itu irama. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itulah iramanya Muammar dulu. Kalau di sini lain lor irama sobab berarti Allahu Akbar. Kadang-kadang mak-mak kena apa tidak sangat macam itu bertanya mak-mak ke di rumah lazan orang entahlah tapi kata tu masuk alah tidak dengar tidak daunnya anak-anak kini tidak mau ngeluar suaranya tak maaf lo lah tapi kalau lagu rock itu apa putih dia yang tadi coba dengar ada mak suaranya lantang asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Masya Allah. Coba Nabi Muhammad ahli jamaah, ahli berjamaah. Tiap waktu Nabi Muhammad tidak pernah lumpang salat berjamaah. Terakhir waktu nazak sakaratul maut, Nabi Muhammad tak datang. Itu pun Umar bin Khattab disuruh jadi imam, tak mau. Akhirnya Nabi Muhammad. Ada satu kali Rasulullah pingsan karena panas badannya, solat berjamaah. Jadi Rasulullah pingsan di rumah. Karena rumah Rasulullah dengan solat raudhah, masjidnya raudhah itu hanya dinding aja batasnya. Pingsan Rasulullah. Orang mau solat. Begitu sadar Rasulullah dari pingsan, apa ucapan dari lidah yang mulia? Bawa saya ke masjid. Bawa saya ke masjid. Coba Pak. Kalau dulu Masya Allah tak seindah ikomu saji awak, tak serancak ikomu saji, mikrofon juli siri tak ada. Dulu ini azan umumnya 67. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Macam tu je irama dulunya Pak. Tiba ialah salat masuk gigi je.
Ya Allah salat, ya Allah salat. Tu dulu nak jadi soal oleh orang, nak jadi soal. Tiba hayal al-falah, masuk gigi yang kedua. Ya Allah falah. Nah, dah jadi soal dulu. Tapi kalau kini jadi buat pula macam dulu imam umpamanya. Allahu Akbar. Kalau ada imam masa sekarang kayak begitu, makmum Allahu Akbar. Mulai imam baca Bismillahirrahmanirrahim. Tiga ayat 3 kali lo batunya Pak. Itu makmum di belakang ngecek dalam hati. Bilo keselesai kau ni. Coba. Makanya mak dan ayah masjid yang indah-indah kayak kini sekarang. Imam tak tersedia. Kami imamnya kan macam itu Ustaz. Kadang-kadang imamnya hilang-hilang timbul Ustaz. Kadang indah. Tu dulu. Ada caranya. Cari imam yang baik. Tes. Bahwa Masjid An-Nur memerlukan imam 2 orang. Dites. Gajinya 1 orang 4 juta. Imam yang ratib 3 juta. Coba. Maklumlah mak. Kau imam yang ada di awak sikon ada gaji untunglah mu orang. Kadang awak kau makan nak lama. Belanja nak mu. Lebih faham mak tu. Makan dah lama, belanja dah lama. Walau muanya nak bisa tu. Coba tes. Mohon maaf. Di Pekanbaru ada masjid paripurna tingkat kota. Ada paripurna tingkat kecamatan. Tiap kecamatan tu ada masjid paripurna. Tiap kelurahan, tiap wali negari ada masjid paripurna. Dan imamnya, imam 1, imam 2 keamanan, kebersihan itu digaji oleh pemerintah. Makanya lo mak solat Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu Akbar. Ada yang irama Syekh Abdul Rahman As-Sudais, ada irama Bandar Balila, ada irama Huzaifi dari Madinah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Macam-macam dah. Senang di belakang. Macam ayat. Ayat tak panjang-panjang. Coba di Mekah tu sama ayat. Tak ada panjang-panjang ayat dapat. Di Madinah tak juga. Di Madinah agak panjang sikit. Kalau di Mekah tak ada ayat pendek aja. Suratul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kata makmum. Baca ayat pendek aja. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. Kenapa ayat-ayat pendek? Imam adalah imam rahmatan lil alamin. Orang dalam masjid itu sejak asar lah duduk di dalam, maghrib lah duduk di dalam, isya duduknya bara lamonya boleh amak-amak ku. Kadang mohon maaf, amak-amak kau nak mu ingin keluar, nyo asar ingin berjamaah, maghrib ingin berjamaah, isya ingin berjamaah. Betul apa tidak bu? Tapi kadang-kadang pak buang angin tak tahan lama lo. Letogat lah bulu kudu anda tu. Kadang-kadang siap sarakaat solat isya le, keluar je jadinya. Ni aku ni tak tahan lo. Awak lelaki biasalah keluar. Tapi ada orang takut babi saja kawan, takut sasek macam itu. Makanya imamnya bijak sekali baca ayat pendek-pendek. Kalau ayah-ayah mau kau ingat di rumah silakan. Di musola lebih bagus, masjid tambah bagus. Cobalah. Tapi kalau awak tak biasa baca ayat Quran tu baca sasek awak. Kadang kuliah kafir tu, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum ana ma a'bud wa la ana berputar-putar situ je nya Pak. Aja dia anggap remeh. Banyak orang macam itu tu. Tapi kalau biasa lancar je. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Kena biasa.
menjadilah ayah rahmatan lil alamin, menjadilah wali negari rahmatan lil alamin, menjadilah ustaz rahmatan lil alamin. Ustaz rahmatan lil alamin tu kayak apa ustaz? Ustaz yang laku untuk semua golongan. Kalau ada ustaz mohon maaf, oh kau ustaz kau tarbiyah hanya untuk orang tarbiyah saja, berarti ustaz kau bukan rahmatan lil alamin. Oh ustaz kau Muhammadiyah hanya untuk Muhammadiyah saja, ndak laku ke tarbiyah, ndak laku ke ausliyah, ndak laku jemaah tabligh, ndak laku jemaah salafi, berarti belum rahmatan lil alamin. Oh kau ustaz kau jemaah tabligh hanya untuk golongan ini aja, ndak laku yang lain. Tidak rahmatan lil alamin. Yang rahmatan lil alamin macam niniak mama awak di kampung iko. Siapa anak keponakan yang salah tetap dibimbing oleh niniak mama. Ndak ditanya suku, siapa maknya, siapa apanya, di mana asalnya. Itulah niniak mama rahmatan lil alamin. Tapi kalau ada niniak mama, siapa namanya? Siano. Nak kena tangan pati no? Iyo. Siapa maknya siano? Sukunya itu, ayahnya siano. Oh kalau itu sukunya dah. Iya, kalau itu sukunya tu ndak pernah nama tu dah. Kalau ada nama ngecek macam tu, alun sempurna ni mama dia. Tapi si kau pakai cek ada atu kau ngecek tadi suku pisang yang paling azab di siko ngeceknya. Iya tu ya, suku pisang lah ditabang lah, dia kunyah lah, digoreng lah, dia apa lagi tapung lah ni. Orang suku pisang tu mulia. Biarlah inyo azab asal orang kanyang. Iya tu nak? Oh ya mak, iya tu nak? Awak sadonyo Nabi Muhammad biarlah inyo dicaci maki, biarlah inyo dihasut, biarlah difitnah, asal umat selamat. Itu Nabi Muhammad. Kalau bisa awak tiru macam awak punya karambia. Lah tahu mak karambia? Siko awak sonya mak. Karambia jo, nak kelapo dah. Oh karambia okey. Dan lagi mak ayah contoh. Bah karambia tu Ustaz, kau tengok dia udah jamak jo orang tua mbok. Iko karambia, ampomnya malam-malambai dia angin sepoi-sepoi. Labek buahnya. Ndak dosa salahnya apa-apa dah. Ha manjit je bau kata, bau. Lain tahu amak bau. Amak lain pernah tengok bau. Sifat bau dia mak. Mencibir. Lalu siajelah melalu dekat bau tu amak ayah. Lalu awak dari kerajo dari pasar cibir. Lalu pak tukang mencibir. Lalu pak dosen mencibir. Lalu ustaz mencibir. Lalu anak daro yo mama sudaro pulai. Malambai ko yo mama. Lewatnya dekat orang dekat baru tu. Galak baru macam ni atau mencibir. Cuba buat mak pandai nak main buatnya. Mana tahu ada yang pas bagaikan. Nggak ada salah karambia kau manjir bawa. Tiba dia langsung aja nyoba mengambil tindakan. Putarnya karambia tu. Karambia ngecek, jangan putar sakit. Nak bawa kau ndak jangan rati tu pak. Akhirnya putui lianya jatuh ke bawah karambia tu. Tiba kawa honjaknya. Habis azab karambia, nak tibololah dia dibongkar pisah, nak kena pisah kulitnya tu ni pisah. Itu lumayan kalau kini nak pakai ladiang apa nama tu? Apa namanya tu? Suko, tajak apa? Sulung tak serahlah. Habis azab karambia, belum. Tinggal buliknya je. Nanti bololah dia pacan indak keluar air tu. Keluar air menanginya. Tabaya ayah sadwala. Habis azab karambia, nak tibolo mengukul ya. Dulu apa nama pangu namanya tu? Ngukulan. Nanginya pak. Tak tahannya menangi lah. Awak nak jual ngarati wa azab. Itu lumayan. Kalau kini nak macam itulah pakai mesin. Tak pokok sekali pak karambia tu. Habis azabnya indah berpisah tempurung jo isi. Yang isi indah kekeluan santannya tu nak kekeluan santan tu bapacian. Iya tu nak? Yang apanya yang tempurung habis azab indah dibakar pula le sampai indah ada suaranya melapunya. Habis azabnya. Nah, lepas pisah lo santan ni kau jo apa? Jo sampalahnya. Habis azab indah yang sampalah apa buat kalau tak indah kena berasian indah kena berasian
Azab karambi itu azab. Yang santan bermasukkan ke dalam kuali, bermasukkan ke dalam kanca. Kok kambiong, kok gulai kambiong namanya. Kok daging gulai daging. Kok ikan gulai ikan namanya. Dan lain-lain. Bermasukkan ke dalam kanca atau kuali. Mak tahu kanca tak? Kuali? Sudah nggak ada ya Pak. Apa bedanya kuali juga kanca? Oh kanca gadang kuali. La ilaha illallah. Yang kanca tu mak indak batali ngodo mak. Yang kuali batali. Jangan tak cadik-cadik je besok lupa mungkin ya. Nah, dimasukkanlah kuali, masukkan dalam ada daging, ada minyak, ada bumbu segala macam. Bacakak di dalam itu Pak. Bacakak. Kecek kunyi. Kalian jangan marah-marah. Dia tahu kalian tak? Kunyang sado ancak kalian kalau dia tengok orang dia ambo kecek kunyi. Mengeceklah bawang kunyi. Jangan menggaya pula lain. Sadar tak? Kalau ndak ada ambo ndak harum kalian kau dia ambo kalian kau harum kecek bawang pula. Mengecek pula si garam. Jangan mengecek lah. Kalau ndak ambo kalian kau ndak lemak dah. Amba kalian kau. Dia tahu kalian tak? Mengelagak tu, bercakaknya di dalam tu. Datang sanduk. Dia tahu sanduk. Si kau anak mau pengacau atau apa? Jangan cakap. Jangan elok-elok. Si di dalam ni. Elok-elok. Sila di dalam. Jadi santan nama katopi. Katopi tadi dia orang bercakap. Santan katopi nak. Dia apa-apanya dah. Elok-elok. Sila di. Jangan cakap. Tak. Jadi mak dan ayah lah terhidang makanan. Kau gulai daging, kau gulai ayam, kau gulai kambing, kau gulai apa? Kecik orang, lama yo gulai kambing kau, lama yo gulai ikan kau, lama yo gulai ayam kau, lama yo gulai sapi kau, kecik orang. Iya tu nak? Padahal dek lama gulai tu dek karambi. Iya tu nak? Tapi tak ada sebut, lama yo gulai karambi kan? Lihat orang kecik tu tahu. Begitulah jasa kelapa dalam hidup. Awaklah berbuat gotong royong okey, nyumbang okey, anak yatim okey, santunan okey, bangun masjid, tempat wuduk, masak bersama, sudah. Biarlah orang bercakap. Awak yang penting mendamaikan orang. Sojuk orang dek gara-gara awak. Itulah orang yang namanya rahmatan lil. Nah, dari mana akhlak Rasulullah itu tercermin? Karena ibadah. Tadi ahli jamaah. Nabi Muhammad ahli jamaah, Nabi Muhammad ahli tahajud, Nabi Muhammad ahli duha, Nabi Muhammad ahli Al-Quran, Nabi Muhammad ahli zikir, Nabi Muhammad ahli puasa, Nabi Muhammad adalah ahli santunan anak yatim. Semuanya Nabi Muhammad adalah ahli. Awak kau ahli apa? Ahli apa awak? Coba. Bilang ahli jamaah tak orang-orang. Sementara di sekolah di kampung awak kau ada sekitar 300 kakak yang datang ke masjid 60 orang, 40 orang. Iya atau tidak? Cobalah nanti. Ada orang kampung awak kau kadang-kadang semayang indak, wirid indak, ke masjid indak, gotong royong indak, santunan anak yatim indak. Tak ada dah. Hanya nak mati masuk surga lah Pak. Di kampung kami banyak macam itu. Di sekolah ada macam itu enggak? Ama ayah, tadi ada orang membaca tulisan di sini. Coba, Maulid Nabi mencontohi kepribadian Rasul, baik uswatun hasanah, baik rahmatan lil alamin. Mereka adalah, Nabi Muhammad adalah menyenangkan. Coba awak buat ahli ibadat. Amo baca tulisan situ ayah. Dokter klinik buka 24 jam. Tak jauh dari itu adalah dokter spesialis. Buka jam 5, tutup jam 9. Sama-sama dokter Pak. Tapi tak sama dah tutup bukanya dah. Ambo cerna lah sampai di Wisma di atas di apa panitia. Duduk ambo bala kau tak sama tu ya. Setelah ambo renungkan iyo atau tidak jawabannya macam itu. Dokter umum orang ilmunya banyak. Ilmunya banyak, luar biasa. Apa je penyakit orang siaja nak sakit pandai mau be. Oh sakit batuk orang pandai mau be. Oh muntabir orang sakit pandainya mau be. Sakit gigi orang pandai mau be. Ada apa bu? Kau pada tidak tahan apa donya doni utak tak lolo dan ni don. Kata Pak Dokter, coba nganggo nganggo. Nganggo. Di senternya ada penanya tak senternya. Yang mana mak yang ikut di tokonya. Oh ni mak bodoh nyui kapalo tu. Melele you mato. Kata dokter, sakit bu ya. Lah jole melele you mato sakit nyande. Allah, berbaringnya Pak, berbaringnya Bu, suntiknya. Suntik lah toko juik lo ni mak.
Nah dia gijung ubek ompek macam godang-godang lo ubek tau godang ko lowenya kecek akawa baca melulunya macam ko tersampang ko lah stres lo menengok ubek itu. Tapi bayarnya murah. Berapa bayarnya? Hanya 25.000. Pandai obat apa pun pandai. Tapi mak dan ayah spesialis. Ilmunya satu aja, Pak. Tapi spesial. Ada apa, Pak? Ada apa, Bu? Ini Pak doktor sakit gigi. Tak tahu lah seminggu berdonyoi-donyoi. Cuba ngangong. Macam yang tadi je, Pak. Tapi tidak di tokonya di center. Yang mana, Bu? Yang itu. Oh, yang sebelah tu. Oh, ya. Oh, tidak apa-apa lah. Duduklah. Nanti kurangi yang dingin-dingin ya. Banyak yang hangat-hangat ya. Tidak suntik, Pak doktor. Tidak perlu. InsyaAllah sehat nanti itu. Suntik indah di toko indah. Dia giubek ketek-ketek 3 buah. Ketek-keteknya, Mak. Keteknya. Marah kan naik 3.000. Baru dua baru ubek kau diminum tuan. Yang bongkak hilang, yang sakit hilang. Kenapa? Spesial. Kenapa spesial? Mahal. Kalau ingin mak dan ayah spesial mahal di sisi Allah, ambil ibadah yang spesial. Ibadah saya tahun ini mulai Maulid Nabi adalah qiraatul Quran. Saya akan baca Al-Quran one day one juz. Satu hari satu juz. Oh saya enggak, saya tiap malam tahajud. Saya enggak, saya tiap pagi duha. Saya enggak, Senin Kamis puasa. Saya ahli puasa. Ambo enggak, ambo ahli jamaah. Kau hujan nari, kau angin nari, ambo kakak musajid juga salat jamaah juga. Ambillah salah satu. Sebab besok pintu surga tertulis babul siam, babul sedekah, babul Quran. Jadi adonan akan awak masuk. Tapi ya tengok so, enggak ada. Kamar pintu ke masuk esok. Tetagak jual lah di luar. Kawan lah sampai ke dalam, tetagak jual lah di luar. Yang nak ada. Le jelas mak. Ama ayah rekan pemuda remaja yang terhormat. Yang terakhir, besok di padang mahsyar amak dan ayah, la yuqabbalu syafa'ah. Tidak ada dapat pertolongan dari siapapun. Mak tolong, ayah tolong, Ustaz Buya, ini ambo tolong, udah tolong. Tidak ada. Melainkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang dapat syafaat? Satu, yang menjalankan syariat. Yang kedua, yang banyak bersolawat buat baginda Rasul. Kinilah banyak dulu. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kini ditambah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Banyak, silakan. Oh, natibil qulub, penenang hati, silakan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nurul absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Masya Allah, solawat adalah obat. Mak risau, ayah risau, panas badan, coba buka air ini, baca solawat. Selalu mak ayah kita dulu, yang baca solawat kan minum air tu ya, yang baca solawat. Solawat adalah obat. Orang yang baca solawat, tenang pikirannya, enak perasaannya, sampai langsung ke hadirat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Besok di padang mahsyar tak perlu unjuk rasa, karena wajah wuram muhajjalin, ada muka bercahaya bersolawat, menjalankan syariat dengan berwudu. Itulah umat Nabi Muhammad. Mudah-mudahan awak tergolong umat Nabi Muhammad. Besok dapat syafaat. Berkumpul hendaknya besok di padang mahsyar, dibimbing oleh baginda Rasul menuju ke surga sama-sama dengan baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.
Demikian mak dan ayah pemuda remaja yang terhormat, karena hari sudah jam 12 kurang 2 jam setengah. Demikianlah. Iya atau enggak? Besok kajian awak iko sambil mengulang-ulang, tengok je lah diketik ambok Kariman Ibrahim, tu langsung subscribe keluar je tu, yang lama, yang baru, yang disiko, yang tampil lain. Tu jangan lupa ya, tu aja lah Kariman Ibrahim lah, tengok aja. Hoi, kau orangnya ya. Demikian dan terima kasih Pak Juaya, rekan pemuda remaja yang kami muliakan. Bila ada silap dan salah, mohon maaf. Kepada pemuda remaja, tentu jangan beristirahat, selalu berjuang. Karena akhir zaman ini banyak godaan, banyak rayuan. Istiqamah dengan keimanan, istiqamah dengan syariat Nabi, dan istiqamah dengan mempertahankan akhlak yang mulia. Demikian dan terima kasih, silap dan salah mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.